oma nutiseadmed välja , kuid ärge unustage pärast neid sisse lülitamast . täna ma räägin teile ühe loo . Elas kord . ei , eksite . elas kord üks puuhalb , kes sattus imekombel meister Giuseppe kätte . väga hea tükk . sellest võiks midagi meisterdada , aga külmast kangete kätega ei tule sealt midagi välja . ära viska ! Seda häält kujutasin ma vist lihtsalt endale ette . Tikke pole . no , jumal taeva ei saa taha , et ma tast ikka midagi meisterdaks . Saab jah , kena lauajala . ai , palun tasemini ! mis asja ? kes see siin tõreleb ? aga ei , kõik see toimus siin . äkitselt kuulis ta koputust . kuulis ta koputust ? koputust ? sisse astus Karlo , keda naabruskonna poisikesed tema vihastamiseks pudru peaks nimetama . tere päevast , meister Giuseppe . mis sa seal põrandal teed ? no , mängin viiulit . tohoo tonti . mis teid minu juurde tõi , Karlo ? jalad . teate , et meister Giuseppe , mulle turgatas pähe üks mõte . mõtlesin , et meister endale ühe ilusa puust poisi , kelleks siis laia ilma rändama minna . kusjuures tema aitaks mul teenida tükikest leiba ja klassikest juua . Bravo , pudru pea . miks te mind solvate ? kes teid on solvanud ? Te ütlesite mulle pudru peal . ei , mina ei öelnud . kas see olid siis mina ise või ? ei , see ei olnud mina . olite küll . ei olnud . jah , olite . ei olnud . olite küll . ei olnud , mina olite . andke mu parukas tagasi . Teie andke minu tagasi ja siis teeme rahu . Nad vahetasid parukad ära , surusid üksteise kätt ja tõotasid eluks ajaks parimateks sõpradeks . kuidas ma teid aidata saan , Karlo ? kas te annaksite mulle nuku valmistamiseks tükikese puitu ? jaa . ah , siis niisugune on teie kingitus . anna andeks , sõber , aga see ei olnud mina , kes teid lõi . kas see on siis mina ise või ? süüdi on see puuhalg . muidugi puuhaal , kuid see oli teie , kes oli mulle vastu nina minuga . ei olnud mina . vale marss . ärge solvake mind , Karlo , muidu ma kutsun teid . eesel . pudru pea . hobu eesel . pudru pea . minge pärni . pudru pea . Karlo juba kuulis end kolmandat korda pudru peaks hüütavat . Läks ta silme ees mustaks , ta sussis Giuseppele kallale . Madina lõpetuseks oli Giuseppe kolm kriimustest rohkem nina peal . aga Karlol oli kolm nööri vähem  kuue . ja niimoodi ka arveid klaarides surusite te teine lihtsalt kätte ja tootsite eluks ajaks parimateks sõpradeks . koju jõudes valis papa Karlo puuhalust poisi . ma arvan , et seda välja valmib , juba lamelema hakkas . ja pani talle nimeks . Buratina , sellepärast kord ma tundsin enda Buratinade perekond . seal olid kõik Buratinad , isa oli Buratina , ema oli Buratina ja kujutage ette , lapsed ka kõik Buratinad . sina oled kes ? kuidas kes ? no , kes sa oled ? sinu isa . isa ? nojah , mina ei hoolisin sind puust . aga miks sa tegid mu puust ja mitte muust ? sest et muud mul polnud . mis pärast polnud ? sest ma olen kõigest vaene leierkassi mees , ma olen näitleja . näitleja , mis asi see veel on ? oi pojake , see on üks imedav amet . näitleja toob inimesele rõõmu . no siis tahan ka mina näitlejaks saada . poeg , see oleks mu unistus . sa lähed kooli , lõpetad kooli ära ja siis saad näitlejaks . aga kas siin ma koolita ei saaks ? saab ikka , aga mitte näitlejaks . jah , sinust saab näitleja ja mina ei saa vanaduspäevil sooja kolde ääres , mitte sellise , nagu ma ütlesin selle vanale lõuendile . see on imetore , papa . Karlo . see on imetore , papa Karlo . eks ole . papa Karlo , papa Karlo . Buratina , Buratina . papa Karlo , papa Karlo , papa Karlo . oi , oi , oi , oi , oi , oi . mis juhtus ?
kohustus vaid. Aga papa Karlo, kuidas ma lähen kooli ilma aabitsata? Ah jaa, selle vära ma ei tulnudki. Sõh sul kooki moodiga. Ei taha kooki, taan aabitsa. Hüva, hüva, ära nuta, oota veidi. Papa Karlo, kuhu sa lähed? Tule kohe tagasi, ära nüüd mõõta koorust, eh? Olen vaiksekene, mõistlikukene. Vaiksekene, mõistlikukene. Väiksekene, mõistlikukene. Mis see? Mis? Nii palju huvitavaid asju. Mis see siis see? See, mis see on? Ha? See. See. Seal on mingi juks. Oh, sõna, seal on mingi juks. Krõmsa, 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 krõmsa. Kuule sina, krõmsa, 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 krõmsa. Keda sina siis endast kujutad? Mina olen kõnelev kilk ja elan siin juba üle 1000 aasta. Kuule kasuliku nõumane. Unusta kohe see, mida nägid. Ma nägin ust. Kui sa kellelegi sellest uksest räägid, ootavad sind kohutavad ohud ja õudsed katsumused. Aga üle kõige maailmas arvastanud magi kohutavaid ohte ja õudsaid katsumusi. Oi, Buratino, Buratino, pea meeles, mis ma sulle ütlesin. Mis pärast? Küll sa veel näed, küll näed. Vaene Buratino, mul on sinust kahju. Minus? Mis pärast? Selle pärast, et oled puupea! Kuule sina vana kodaga, ma tulen teen kuhu! Mida sa teed, poe? Niisama. Kellega? Sellega. Ära voli, vaata parem, kui sa aabitsama sulle tõin. Kas viltidega? Ime elusate viltidega ja suhte tähtedega. Õpi terviseks. Aga papa Karlo, kus on su kuu? Kuulemisin maha. Miks? Selle pärast, et mul hakkas palav. No küll sa oled ikka hea, papa Karlo. Lähen kiiresti kooli. Saan kiiresti näitlejaks ja ostan sulle miljonit kuube! Ah, Buratino, kuidas küll sooviksin, et sinust saaks näitleja? Seda õnne kõik ei aima, mis on vanal mehel siis. Vahest siis mu vahvad mütsi. Tore ost tõepoolest. Leiva sisust müts.
vaata peal, kuni hiired hakkavad ronjad pea siis, et süüa. Neljas odavest ma müün sulle oma aabitsa. Kas peetedega? Joo, ime ilusatega. Jaa, neljas olles võtan küll selle aabitsa ära. Pa, au, au, pa. Võtke istet. Tähelepanu. Alustame etendusega. Tere, minu nimi on Pierro. Kohe näitame teile etendust, mis kannab pealkirja. Helesinist juustega tütarlaps, ehk 33 võmmu kuklasse. Mind hakatakse selles näidendis kuklasse võmmutama. Antakse kõrvakiile ja pekstakse kepiga. See on üks väga naljakas kuklöödi. On teistud! Tere! Mina on Arlekin. Kohe hakkan peiralt kepiga peksa, kuklasse võmmutama ja kõrvakiile andma. See on väga naljakas kuklöödi. Ja meeldud kuklöödi. Taevane vägi! Kas ma olen õnd või olen ärk veel? See seal on nüüd Buratino! Mis see on ema? Buratino! Buratino! Buratino, äkki sina sain päästa karavast paravasi eest? Minu armastatu Malvina juba põgenes teatrist. Nii armsake, nii õrnake on ta, et solvavat elu ei suutnud ta taluda. Me perenaine ei ole. Ta piitsutab meid. Ta on üks väga halb inimene. Mis? Kui austatud publikule minu peale kaebama. Täna ma tunnen artsu rohvas. Ma teile näitan. Karabas, teate, mis ma teile ütlen? Te olete üks ebameeldiv inimene. Karabas, tõeline teatridirektor küll niimoodi ei käitu. Nende nukkudega tuleb käia ümber nagu lastega, veel kenamini. Buratino! Buratino tuleb meie! Tahame komöödiat! Tehke nalja! Nalja on tarvis! See on elementaarne ebaviisakus! Jätkake etendus! Oh.
see ei ole teil esimene kord. See mu ainuke vaba õhtu poolik. Inimesi peaks siiski austama. Kallid külalised, piletid ostetakse tagasi teatrikassal. See pole mingi armu andmise koht, kui ma kord juba sulle halastasin, siis järelikult pean ma põlema panema tema. Ma ei saa ju süüa toorest liha. Aga mina jällegi ei saa lubada, et Arleki minu asemel põlema pandaks. Siduge mind kinni ja visake tulle. Ma ei ela seda üle!
oled suurepärane inimene. Tule, ma suudlen sind. Tähendab, mul antaks arvu. Ma ju ütlesin juba. Ega ma tegelikult ei saakski tulle ronida. Ma oleks, torkaksin ninaga tulle vaid suure auku. Mis jut see on, kuidas saab ninaga tulla auku torgata? No siis saab, mis on maaritud suurele koldele. Või tähendab lõuendile. Kus sa nägid suurele lõuendile maalitud kollet? Minu kodus papa Karlo kambris. Tähendab siis sinu isa, Karlo. Tähendab siis vana Karlo kambris asubki see sala. No, kuidas? Karlo läheb ka. Ma kordan, et ta sureb ilma minuta nälga. Oh, signora, halastage meile. Aga loomulikult, pool toores liha ongi ju maitsvam. Buratino, ma kinkisin sulle elu. Vähe sellest. Näe, siin on sulle 5 kuldmünti. Viined papa Karlole ja ütle, et ta ei räägiks mitte kellelegi vanale lõuendile maalitud kolle. Aitäh, signora Karavas, Varavas! Teate, usaldusväärsematesse kätesse polegi võimalik raha usaldada. Mine ja ütle papa Karlole, et nukuteaduste doktor Karavas Varavas on kindel, et tema pojas saab näitleja. Tervist! Mina olen Rebaneliis. Kas ma siin annetuge vaasele kassile? Täna meie õpetame teile, kuidas teisi edukalt haneks tõmmata. See käib nii. Tuleb hea inimene. Hea inimene? Vaadake nüüd hoolikalt. Ilm on selge, see on selge. Varsti on mul abits selge. See on juba väga hea. See on juba väga hea. See on tõesti väga hea. See on tõesti väga hea. See on lausa väga hea. Väga hea. Tere päevast, tubli Buratinoke. Küll see maailm on ikka väike. Äike. Kuhu sa siis nõnd arutad? Mutta. Koju papa Karlo juurde. Aa, koju. Roju. Oi, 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 oi. Mis sa siis niimoodi oiga? Oi, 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 oi. Ei tea, kas papa Karlo ongi veel enam elavate hulgas, on teine omadega juba päris läbi. Häbi? Kus sa tead? Nägin teda eile. Kus? Seises särgiväel oma maja ees ja värises külma käes. Oene vanake, nüüdsest peale ta enam ei värise midagi. Ei tea miks. Sellepärast, et ma olen nüüd tähtis persoon. Sina, persoon! Perroon! Mis see siis nüüd nii naljakalt on? Mul on kahju, et te peate nüüd kadedusest lõhki minema, sest et... Sest? Mis? Sest? No, sest kas te seda olete näinud? Läinud. Kulla, Buratinoke, mida küll sina selle kullaga tegema hakkad? Milleks sulle raha? Mina ostan papa Karlole uue kuue ja endale uue aabitsa. Aabitsa? Miks? Sest ma tahan saada haritud näitlejaks. Näitlejaks? Kulla, Buratinoke, kõik me oleme kord tahtnud näitlejaks saada. See ei ole niisama lihtne. Vaata mind. Halb õpetus rikkus mu jala. Silma torkava õppeduksetu jäi ma silmast ilma. Ja nüüd ma olen silma paistnud. Ja see torkab silma. Kulla Buratinoke, kas sa tahad, et sul oleks raha? 10 korda enam. Kenam. 10 korda. Aga muidugi tahan. Aga kuidas seda saab? Väga lihtsalt. Tule meiega. Minuga. Meiega. Teiega. Kuhu? Lollide maale. Ei, ma parem lähen koju. Roju! Ega siis midagi, seda halvem sulle. Väga paha asi. Sa oled ise enese vaellane. Ebaviisakas inimene. Ega me siin kätt pidi kirima ei hakka. Nina pidi ka mitte. Sa tallad rautatud saabastega nii oma kui ka papa Karlo õnnel. Ei ole ilus. Sinu 5 kuldmünti oleks võinud muutuda terveks kullameks. Näeks. Valendad. Lähme, Basilio. Meil ei ole siin enam midagi teha. Oodake, aga mis moodi siis? Sa muidugi tead, et lollide maal on võlupõld. Kaeva sinna auk, pane raha auku, kata mullaga, riputa veidi soola peale ja kasta hoolega. Siis lausu 3 korda. Kreks, teks, peks ja mine magama. Hommikuks
on sellest august kasvanud väike puu, mille lehtede asemel ripub raha. Said aru? Paletad. Lähme Basilia, ega vägivaldselt head ei tee. Vägivaldselt. Lähme. Lähme. Oodake! Ma tulen teiega! Lähme koos! Asu on mõõdukas. Mitte üks nöök. Ei teeks siin paha veidi läksida. Kuiva koorukest. Kuiva? Koorukest. Kuiva. Ei, täname siin juura, aga paratu pole meil aega. Kullakure, kullakure. Olen ikka mõistlik. Ega siis lollide maale jõudmine niisama lihtne ole. Puhkame tunnikese paari ja täpselt keskööl asume uuesti teele. Keskööl? Keskööl. Täpselt keskööl. Ja nagu öeldakse, in vino veritas ja buratino. Kus sa minu nime tead? Kulla Buretinoke, sa oled ju nii kuulus, et isegi lollide maal teatakse sinu nime. Ime. Põldu, poimede põldu, igatsen näha ja külata sään. Mulda või külata kulda, et leigata tuhandeid miljonid sään. Kusagilt õppinud. Mul on paps leergasti mees. Perenaine! Kuulen,
Meie sooviksime veidi tukkuda. Andke kaks head tuba. Üks signore Buratinole, teine minule ja minu sõbrale. Mina magamisele aega küll ei raiska. Ma istun pigem siin samas. Kuidas soovite, signore? Aga ärge unustage meid äratamast. Täpselt keskööl. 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 Täpselt keskööl, palun. Kõik! Suu! Teie teenistuses, signore! Sõbrad on juba valmis. Ja kuidas veel? Nad lahkusid juba 2 tundi tagasi. Kuidas? Ja üksin. Ja mulle ei palunudki midagi öelda. Isegi väga valmisid. Mida siis? Seda, et kui Buratino ärkab, jooksku minutitki kaotamata metsa poole. Oh, aitäh! Pea kinni! Kes siis õhtusöögi eest maksab? Kas mu sõbrad siis ei maksnudki või? Mis te räägite? Nad on liiga hästi kasvatatud persoonid, et lubada teie suhtes nii taktitud käitumist. Täpselt üks kuldne! Üks kuldne. Maksa, kaabakas! Või ma liitsun su laiaks nagu lutika! Tuli jälle, signore Buratino! Keedetud vähk on igati rahul! Ta tantsis nii oivaliselt ja täpselt takti. Täpselt takti. Nii taktitundeliselt. Nii taktikaliselt. Taevas naura, see ei ole üldse paha. Raha tuleb nagu rava. Raha tuleb nagu rava. See ei ole üldse paha. See ei ole üldse paha. Siis ma olen rahamees. Rahamees. Te ei saa mitte liigutada. Mitte liigutada. Miks? Seisa öeldi sulle. Öeldi sulle? Mida öeldi? Kuidas, mida öeldi? No jah, mida öeldi. Kuidas? Mida öeldi? Seisa öeldi! Öeldi, seisa öeldi! Ah, seisa öeldi! Seisa! No, härdis nii! Kas raha või paremad riided? Kuuled! Mul ei ole paremaid riideid! Siis raha! Kas raha, kui jätad eluga hüvasti? Hüvasti! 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 Kui sa meesi anna raha, lööme papa Karlu maha! Raha! Ei! Ei! Ah, ta peitis raha suhu! Kuhu? Suhu! Ah, suhu! Jah, suhu! Mis siis? Sülita kohe välja, jähku! Nüüd sa juba enam ei pääse! Ei pääse! Kakutada lõuad lahti! Ta hammustas mu käpa! Ütle viimast korda! Suu lahti! Viimane kord! Ta hammustas mu käpa! Mul on kõik selge! Peame ta oksa tõmbama! Poome üles, jah! Ei, riputa mii algu pidi! Esimestest? Tagumistest! See on väga hea. Isegi väga hea. Käppakest hammustus. Nii siis, homseni. Ja kui me hommikul tuleme, osutad sa meile vähemalt sellist lahkust, et oled vaiksekene, surnukene ja suukene on sul pärani, pärani. Jumal hoidku! Kuidas te siia saite? Teate, ma räägiksin hea meelega, aga minu seisu või tähendab rippukord on selline, mis ei lase mul teiega intiimsemasse vestlusse lahkuda. Aga muidugi, ma mõistan teid suurepäraselt. Üks hetk. Aitäh! Aitäh! Kelle maja see on? Seal elab Malvina, Karabas Barabasi teatri kõige ilusam nukk. Ma põgenesin seal koos temaga. Jumal hoidku! Artemon! Jumal hoia, Buratino! Oh, viska, papa sõber! Hüvasti, Artemon! Juba lähete? Ei, ma vist suren ära. Ta rippus oksakiljes. Ma olin just alla, ma juhtin aga rääkimagi hakata, kui ta ära suri. Me peame, et ta päästa maksu, mis maksab.
Ma tahaksin teada, ma härrased. Ma tahaksin teada, kas see õnnetu nukk on elus või surnud. Kui ta ka juhuslikult surnud ei ole, siis on see kindlaks märgiks, et ta on elus. Kahjuks pean ma oma kolleegile ja sõbrale Varesele vastata. Minu arvates on nukk elus. Nukk, kui ta juhuslikult aga elus ei ole, siis on see kindlaks märgiks, et ta on surnud. Aga kas teie ei vastagi midagi? Mina ütleks, et arukas tohter olgu parem vaid, kui ta ei tea, mida öelda. Muusias, see nukk pole mitte võõras. Tunnen teda juba mõnda aega. See nukk siin on üks tuntud kelm, kes püüdis mida oma haamriga laiaks litsida. See nukk siin on üks sõnakulmatu poiss, kes saab oma isa suure südame valuga hauda. Minu meeles, kui nukk nutab, on see kindlaks märgiks, et ta hakkab paranema. Mul on ebameelsi oma kallile kolleegile ja sõbrale vastu vajelda. Kui minu arvates on see, et kui surnu nutab, märgiks, et ta ei taha ära surra. Aga kuidas ma seda ravima peaksin? Kastooreliga. Kastooreliga! Võib kastooreliga, võib mitte kastooreliga. On see vanus või kibe? See on kibe, aga teeb sulle head. Kui on kibe, siis ma ei taha. Kuule, mulle joo sa ära. Mulle ei meeldi kibe. Joo, aga joo. Ma pärast annan sulle tükki suhkrut, mis teeb su suu magusaks. Aga kui see suhkur on? No siin ongi. Okei, anna mulle see suhkrutükk ja siin ma joon selle kibeda vee ära. Kas peatausena? Jah. No nüüd peame sõna ja polnud... Ei, ma ei saa, see on liiga kibe. No polnud, kuidas sa saad seda äärde, kui sa pole veel ühtegi tilka proovinud? Ma saan aru ju, ma tundsin ju lõhna. Ei, ta on teist suhkrutükki veel. Siis joon ära. No hea küll. Ei, nii ma ei saa seda juttu. Miks? See padi mu jalgade, see segab nii. Ei, sellest on mingit kasu. No mis see nüüd veel häirib? See uks, see on praoki. Ja üldse ma ei taha seda kibedat vedeliku. Ei. Mu poiss, sa veel kahetsed. Ükskõik. Palavik viib su mõne tunniga teise ilma. Mul ükskõik. Sa surmasi, see kardagi. Ei karda, ennem... Suren, kui seda kibelat vedelikku joo. Ja teie, jos tahate? Me tulime sulle järele. Mulle järele? Ma ju ei ole veel surnud. Ei mitte, aga sul on järele ja kõigest surnud. See sai kaud juba rohtu, sa oleks terveks teinud. Niimoodi juba pistad, normaalne. Noh, täitsa, et korjus võis hästi mõju. Kui veel arvata suud täiesti uuesti üles! Polna Artemann, viige Buratina vannituppa. Las ta seab, et see on valmis ja siis me saame hakata hommikus sööma. Aga minuga on ju kõik korras. Poiss, ma olen väga rõõmus, et teiega juhtus kõik hästi, aga noh, see ei vabasta ju teid kätte ja hammaste pesemisest. Aga ma ju alles üle ei... Pesema Buratina. Buratino kindlasti nägi perrood, aga kuidas küsida? Kuidas küsida? Minu päeviku küljes on tilluke taba ja lukku on keeratud tunki tagas. Olen valiku teinud nii targa ja vaba, mõttes elendab
ja jalad on maas. Ja kaus liigub. Ja kaus liigub. Just nii, selle ees. On selle Mille ma matsutan siis? No, kui palju te suhkrut kakao sisse soovite? Ei, rohkem kui kakao. No, palun, nii kui te ju rusik alla nöjate, võtke välja! Selle kohta on üks tore anekdoot. Mees läheb arsti juurde. Mees küsib arstilt, doktor, iga kord kui ma teed joon, on mul silmas tugev valu. Doktor mõtleb ja siis ütleb. Aga kas te lusika välja võtsite? Ei! Haloon! No, ma ei, Buratino, ärge ronige nina pidi keedisesse! Mis pidi ma siis ronima pean? Kas togur pidi või? No, ärge mulle, kes teid kasvatab? Mõnikord kasvatab mind Papa Karlo, mõnikord mitte keegi. Mitte keegi? Nüüd hakkan mina teid kasvatama! Ma nüüd saaksin küll portsu otsa. Kuidas palun? No, mis teeg on? Kas te lusika võtate sellest välja? Ei! No, Artem! Palun tooge koolitarbed! Kuidas siis karabas-parabassi nukkudel ka lähed? No, Pierrot, see vana loll, võttis kätte ja hüppas tsirkuse katuselt alla. Ootust! Kas ta sai surma? Ei saanud, aga tiris kõhu vahvalt katki naela otsas, aga Arlekin õppes selle kinni. Perro on alati mind tüüdanud oma luuletustega, aga tegelikult on ta tore poiss. Kas sai hästi õmmeldud? Enam-vähem, käib küll. Suurepärane. Nii, alustame matemaatikaga. Teil on kaks õuna. Ole mul mingit õunu. Suhkur on taskus. Nägin küll, kuidas ta võttis suhkurt, aga õunu ta ei võtnud. No Artemas. Sina nägid. Nägin. Oletame, et teil on kaks õuna. Keegi võtab ühe ära. Mitu õuna alles jääb? Kaks. No, kuidas siis nii? Mina ei lase kellelgi enda õunu ära võtta. Tõmmaku endale kas või kott pähe. Milline kott? Aukudega. Näib, et matemaatilised võimed puuduvad teilt täiesti. Alustame etteütlusega. Võtke välja viik ja kirjutage. Aga ma pole midagi elu sees kirjutanud. No millalgi peab ju alustama. Ei, see ometi mitte praegu. Ei, no muidugi praegu. Kes elus midagi õppi, sellel ei tulegi mitte midagi välja. Õppimine on valgus, mitte õppimine pimedus. Kes püüab kõigest väesse püle igast mäest. Ma ka ole kassile hiirsu kui jookse. Millisele kassile? No, dikteerin. Aia sadas saia. Nii, Artemon, palun lugege see võlulause tagant poolt ette poole. Aias, sada saia. Aga, Buratino, miks teie ei kirjuta? No, kui te nii väga taate, siis eks ma siis kirjuta. Oi, no ma seda teadsin. Tindi plepp. Oi, Buratino, te olete vastik võrukaad. Teid peab karistama. Meie lähme Artemoniga jalutama ja kui me tagas tuleme, teil peab see võlulause olla kirjutatud. 20 korda! 20 korda! 20 on isegi minusuguse korras palju võitu. Muidugi palju võitu! Noh, pidage meeles, et kui elus jõppi visadust, siis ei tule teatris ka midagi välja. Ükskord kordas me teatris ütle laustas 30 korda! Teatris muidugi enam. Nojah, kes elus midagi õppi, sellel ei tulegi mitte midagi välja. Lähme Artem. Kirjutage! Või hammusta. Laps pole veel aabitsa tõdesid ja omandanud ju kohe. Tema dikteerib, aias sadas saia, tagurpidi on aias sadas saia ja veel 20 korda. Ma ei oska siin 20 lugeda. Teate, teatris ma veel näitaksin, kuidas see asi käib.
Olla või mitte olla? See on küsimus. Kas on õi... Bravo, bravo! Milline talent! Talent? Läksime juhuslikult mööda ja kuulsime tuttavat häält. Mõtlesime, et kui õige vaataks, kas segasime või? Oh, mis te nüüd, mis te nüüd? Ma ju ütlesin sulle, et Buratinos tuleb kuulus näitleja. Kuidas sa siia said? Meie ootasime siin töö otsa. No see on ikka nagu üks väga, väga, väga pikk lugu. Aga lühidalt öeldes kootasin ma teel röövleid. Röövleid? Oh, vaesuke, vaesuke. Ja ma jõudsin nendest põgeneda, aga siis nad püüdsid mu kinni ja sidusid mind vaat selle oksa külge. Oh, küll on kaabakad! Kaabakas! Millises julmas maailmas me elame, kus küll meie au mehed leiaksime endale väärilise varjupaiga? Imelik! Kuidas sa veel elus oled? No, aga sina? Mis sinu käega kõikus? See on väga pikk lugu. Lühinad öeldes, suri ära! Ära! Keegi tuleb! Peitu, peitu, peitu! Buratino, kas võlu laast on kirjutatud? Jaa, ma juba kirjutan, näe! Ootan! Saad! Kuidas sind küll piinatakse, kulla Buratino? Piinatakse! Ja küllab oled raaski juba ilma! Ei, nüüd seda nüüd küll mitte! See on sinust tubli! Annan sulle kasuliku nõuande! Põgene selle plika juurest! Sul ei ole õigust oma talenti tappa! Tappa! Aga kui kaugel see võlupõld siis on? No paarikese tunni pärast olemegi kohal, siis külvad kohe raha maha ja mõne minuti pärast koristad juba saagi! Saagi! Läheme parem homme! Homme on juba hilja. Üks väga kõrgel positsioonil olen mees ostis selle põllu ära ja homses peale ei tohi sinna enam mitte midagi külvata. See on täitsa keelatud. Meil ei ole minutitki raisata. No hea küll, aga ma pean enne Artemoniga hüvasti jätma. See koer, ta päästis mu elu. Koer! Koer! No meie lähme siis. Lähed kõigest üks minut, üks minut. Ja siis pole enam meie haisugigi. Ja juhtegi jälge. No hüva, ma siis tulen lähme. Buratino, kus sa olete? Artemon, tulge kohe siia! Buratino on kodud, otsige ruttu! Selles on pole kergeti killast. Ma haistan halba, siis nüüd üks kass ja üks rebane. Oh, õudus! Ta röövid ära! Vahena poiss! Artemon, mul on paha! Palun tooge mulle majoneesi! Aga kuhu ma selle augu siis kaevama pean? Ükskõik kuhu! Ükskõik kuhu! Lugupeetud Basilio teeb ju ainult nalja! Auk tuleb kaevata, kohe ma... Ma täpselt siia! Aitäh teile sõbra! Kui ma ükskord suureks saan ja näitlejaks hakkan... Kulla Buratinoke! Kaeva rutem! Siis ma ostan teile piletid esimesse ritta! Küll on kaabakas! Kulla Buratinoke, kas tohib seda aidata? Mina ka. Noh, viska neid raha sisse. Raha! Mida sa veel ootad? Mida sa ootad? Palun, minge eemale. Palun väga, me võime üldse mitte vaadata. Ära soole unusta! Unusta! Võta sealt loomist vett ja kasta hästi! Hästi! Nii, lähme koos. Koos. Miks sa kordad kogu aeg minu järel kui papagoi? Papagoi! Ha ha ha!
vesi puhastades tegin ta tiibad alle kõdu. Kuulge, kas tohiks teada teema kasvatamatu papagoi, et mis pärast te nüüd naerate? Naeran nüüd lollikesi, kes osuvad kõik suhu rumalusi ja lasavad kavalamatele vast haneks tõmmata. Räägid sa minust? Sinust jah, vaene Buratino. Kes oled nii loll, et osuvad just kui saaks raha puu otsas kasvata? Ma ei saa sinust aru. Kannatus... Kohe ma seletan. Tea siis, et selle ajal, kui sina vettelid, tulid kass ribane, urgitsid raha maasest välja ja kadusid kui tuul. Kes neid elab kätte saab? Buratino jooksis linna otsejoones kohtuma ja et nood kaks suli, kes seda petsid üles anda. Kohtunikuks oliks Gorilla Dog kohvimirakas. Buratino jutustas üksi pulgi teda taman koletust ülemustust alustades nimedega, perekonna ja lõpetades nende välimustega. Kohtunik kulas lahkel ilmel, muutus ärdaks, pühkis silmi ning kui nukkul enam midagi öelda ei olnud, sirtas ta käe välja ning kolistas kellukest. Sellel vaesemisel varastati 4 kuldmünti. Võtke ta kinni ja visake ta tiiti. Ei! Kas kuulsid ja kuidas veel miski kukkus kahtlemata? Kardad mitte üks põrm, mina ka põrm. Miski ujub. Mingi mollusk, nina nagu kure. Ei, see on meri, kon meri. Peaks siiski kutsuma tortila. Oleks mõttekas. On ikka soov. Mitte hingeliski pole kohal. Oi, kes sina oled? Olen Tortila. See on kilpkon. Tädi Tortila. Pohene tädike, kas siin viskasid ka politseinikud siia? Mina elan siin. Aga kes sina oled? Buratino. Sind ajud end olemust. Oleksid parem kodus istunud ja õppinud, aga ei, tema kippab lollide maale. Ma tahtsin saada rohkem kuldraha papa Karlo jaoks. Kuidas ma lähen vaese, näljase papa Karlo juurde tühjade kätega? Sind leotis loomakest. Isegi oma rumaluse poolest tuntud konnakullased on ettenägelikumad kui sina. Sa oled rumal nagu kaan. Siin pole vaja sõimata, siin on vaja inimest aidata. Üks kord ma juba aitasin inimest. Aita inimest. Inimest tarvis aidata. Aga tema tegi pärast minu vanemast ja vanemast kilpkonnaluu kamme. Mina seda küll teha ei taha. Ma nii kui nii ei kammi ennast. Sa juba liigis liig. Hakkan kammima, hakkan õppima ja üleüldse tahan saada näitlejaks. Tortila, inimene tahab näitlejaks saada. Tarvis aidata. Seda inimest. Kui sa juba külmaverelised konnad härdaks tegid. Eks ma siis proovin? Istu siin, Leotis loomake. Ma rooman veidi põhjas ringi.
kilk on tortilade absurd saladus. Ja see on saladus. Kuule, tukka. Ma kingin sulle kuldud märkese. Selle villas siia üks naine, kelle juuks tõid nii pikad, enne oli tal taskus. Karabas. Võibolla isegi oli rabakas. Ei, ei. Karabas, parabas. Jaa, jaa. Rabakas, sabadas. Ah, kuidas ta mangus, et ma selle võtme üles otsiksin. Mäletad? Küsid veel. Aga mina ei aidanud teda. Olin tookord inimeste peale väga tige. Nad olid mu vanaemast ja vanasest kilpkonna luu kamme teinud. See pikkade juustega naine rääkis palju sellest võtmest. Kuid nüüd olen kõik unustanud. Katsu meenutada tortile. Meenuta, meenuta. Meenutan ainult, et sa pidi avama mingi ukse õnnele. Millise ukse? Oh, ära segamid! Näe, ongi läinud. Ütlesin sulle juba niigi palju. Aitäh, tädi Tortila! Tädi Tortila, kas ma tohin teile musi anda? No ma ei tea, piinlik kuidagi. Lapsed vaatavad. Me paneme silmad kinni. No, olgu pealegi siis. Aitäh teile konnakesed! Küll pappa Karlo rõõmustab, ma jooksen tema juurde! Ainult ära kuldvõtmekest kaota. Kaotada pole tarvis. Mulle kõik lõppenud on ja pääsemist pole. Malvina, Malvina, küll surm on kole. Pirro, siia, siia, siia. Lollide seaduse nime! Kus ta on? Otsige loodri! See on need armasta ja umbusagist. Jälg! Kohe! Malvina, Malvina, nüüd hüvasti jää. Ma tean, et ma enam sind elus ei näe. Ja hüvasti ingel, ja hüvasti ning. Sa tead, Pirro, oli armastav hing. Kule, ärka üles, ärka üles, tõusse ühe. Tuleb välja, et ma olen elus. Muidugi elus, kuidas sa siia said? Martino, Karabas Parabas palkas politseikoerad ja vandus, et püüab mu kinni. Elusalt või surnud? Jutus. Sõduru, Martino, ühel ööl. Ühel ööl, kui tuul puhus ja vihma tuli nagu aavarrest, kõik nukud magasid, et üks, kes ei maku. Mina unistasin helesinist juustega tüdrukust. Leidsid ka, kellest unistada. Ma just eile lasin selle plika juurest varvast. Mis? Sa nägid minu Malvinat? Ei maksa nii erutuda, Pierro. Vii mind tema juurde. Kui sa viid mind tema juurde, siis... avaldan sulle kuldvõtmekese saladuse. Sa tead kuldvõtmekese saladust? Ei maksa nii erutuda, Buratino. Kuulsid sala ja saladust. Selle pärast kõrvast nüüd otsidki. Aga mis saladus see siis on? Ma pean nägema Malvinat. See ka mõni saladus. Hea küll. Nii pea kui oht on möödas. Viin su tema juurde. Räägi lähemalt. Nii siis. Ühel ööl. Kui tuul ulgus... Kuule! Sellest juba näed, et see nastas.
ainult üks, kes ei maganud. Mina. Järsku, ma kuulen nii hirmsat koputust. Karabas korrasalt, purised. Kes see kumberdab seal sellise koera ilmaga? See olen mina, tulevan, ravikaalide müüja. Ei saa, ega saa rahu. Kas võib end kuivatada tulepaistel? Kuivatage palju kulub. Äri ei õitse ja tükikese peekoni ja klaasikese veini eest olen nõus teile tosin oma parimat paani. Ei mingeid kahane, lihtsalt sööge ja jooge. Oh, nukud kõikjal kisendavad teie metsikusest. Ant mina pole kunagi varem kohanud nii külalislahket perenäest. Mul on nendest nukkudest kõrini ja nende teatrist ka. Aitab, ma jätan kõik sinna paika ja hakkan lihtsalt lapsi sööma. No, kui te lõpetage mul. Imeb külge nagu kaan. Kuiva. Oh jah, ma ei tea nüüd, kuidas teid küll tänada. Kas tahate? Avaldan teile saladuse. Siin maailmus on ainult üks saladus, millest ma hoolin. Teiste peale ma sülitan ja aevastan. Aga selle saladuse avaldas mulle kilpkond tortile isiklikult. Sa sinine saatan! Auväärsem turemur, kallihinnalisem turemur, räägi ometi! Püüdsin ükskord kaane ühest lollidema mudasemast tiigist. Polkasin nelja solduvaist ühe vaese mehe. Käskisin tal riides lahti võtta ja saatsin ta paljana vette. Seal oli ta nii kaua, kuni kaanid end tema keha külge olid imenud. Siis tuli ta välja, mina korjasin kaanid kokku ja maksin talle veel neli soldot ja saatsin uuesti vette. Aga siis järsku muitsatas üks pea veealt välja ja ütles. Ja ütles. Kuule tulema, sa hirmutad meie tiigi konvitus, soga vett. Millal see häbemadus kord lõpeb? Siis, kui on kõik kaanid kinni püüdnud, vastasin mina. Ma olen nõus sind ära ostma. Millega sa mind ära osta kavatsed sa vana ujuv sumadan? Ega ometi mitte oma kondise kaanega. Ma teeksin sellest hea meelega kamme. Ja see peale läks kilpkon, aga vihast roheliseks. Ja ütles. Siin tiigi põhjas tebab üks kuldvõtmeke. Tead nüüd inimest, kes on võimeline ükskõik mida tegema, et see enda kätte saada. See inimene olen mina. Kus see võti on? Võti? No jah, sa ju võtsid selle. Et ma vahetaksin oma oivalised kaaned mingi võtme vastu või? Sa sadasi, itika, mis edasi? Edasi? Edasi ta ütles. Nüüd ei saa seda võtta enam keegi. Valdusin, et selle saab inimene, kes suudab külmavereliselt konnad enda eest paluma panna. Ja siis ta mul lisatas vette ja läks ära. Me ei tohi kaotada ühtegi sekundit. Jookseme kohe lollide maale. Ma istun tiigi kaldale ja hakkan paluma konni, et nemad oma korda paluksid kilpkonna. See võtmeke peab saama minu omaks. Ma hakkan tönnima nagu maha jäetud leht. Nutma nagu krokodill, luksuma nagu haige kana. Ma olen ühte maija. Otsin üles väikese uksekese, pistan võtmekese lukku augukesse. Sa kuulesid pealt kaabakas! Ja siis ta sõitis mind haarama. Ma mäletan, kuidas ma aknast välja lendasin. Minu peakonnal ulus tuul ja vihma... Selle, seda sa juba rääkisid. No see, mis edasi sai, seda sa juba tead. Aga kus see uks siis on? Ma seda karabas ei jõudnudki rääkida. Ja nagu vahet ei olegi ju. Me ei näe nii kui niigi seda võtit ju. Seda võtit ei näe või? Oled sa kindel? Kas sa seda oled näinud? Pom, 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 pom,
pomm. Ainult ma ütlen, kui ta jälle kasvat. Pomm. Okei, aga ma ütlen, kui ta jälle kasvatama hakkab, joon ka kao ära, aga mitte mingi hinna eest kohale ei jää. Mul on silme eest must. Mu käed ja jalad värisevad. Ma lähen oma Malvinat. Kusagil siin lähedal, kaugel pole jõudnud. Aias sadas saia. Mis asi see? Palun veel kord. Aias sadas saia. Selge, nad pugesid aeda peitu. Siia! Nad pugesid aeda peitu. Aed! Aed! Luba kette, nad pole siin mingit aeda. Nad võtsid selle endaga kaasa. Nad on siis seal. Ei. Sead mees tulime. Koerad, ära lastite käest. Jäigi mööda edasi. Edasi. Ma ei jaksa enam. Ma ei suuda. Peinike veel ja kohe oleme päästetud. Ma ei suuda, kui jalad ei kuule enam sõna. Buratino. Malvina jalad on muutunud sõna kuulmatuks. Viitus võtta. Kuulsite, lähme. Jõud, no ei ole. Tino, Malvina on nõrk. No hüva, hüva, istuge siin. Me lähme Antemaniga luurame. Ma kardan. Lilled, linnud, mättad, haljad. Sinu väiksed jalad paljad. Loen nad üle.
10 varvast. Teist ei ole nõnda armast. Kui mu ainuke Malviin, sellel murumätt on siin. Poiss, millest te räägite, mul mõel kõik õnne? Oh, mu hinges on terve meri armastust ja kõige magusamaid tundeid. Tero, kui tõele avanda, siis ka minu hinges. Tundub, et algas. Mis asi? Tundub, et Furmiin Valdemar müüvad kallilt oma noore elu. Pierro, võta kiiresti tüdrukul käest kinni ja põgene järve äärde. Valdemar, sina võta kell käest, läheb löömaks. Ole valmis. Võta sina politseinikuid, mina võtan karabast karabast. Aga kelle mina võtan? Sina võtad tüdruku ja lähed järve äärde, ma ütlesin. Ärge muutugi jävedaks, Buratino. Meie ikka ka otsustasime koos teiega surra. Jah, liisku on tammel. See ei meeldi. Ärge ikka unustage, et te räägite neitsiga. Jah, ärgi unustage. Langesid tegi lõksu lapsukesed ja ongi muidasutul lõpp. Määrab paremini see, kes ära viimasena. Sähtile aiakes, kes aias, kuratin oma aias. Ei tea, kus seda sai ja siis sada. Mis poistad seal räägivad? On mis polliks läinud. Kohatud aer on üks esimesi ebanormaalse tunnuseid. Jätke jutte, tulge parem minu juurde, lapsukesed. Mitte sammugi liikuda. Kui juba hukkuda, siis lõbusam. Tule siia, karabasikene. Ootame sind. Signora Karabas ei soovi mõtetuid ohvreid. Ta paneb ette vabatahtlikult kuldvõtmeke ära anda. Ja ta vannub oma juuste nimel, et laseb teid vabaks. Pierro, lükka üks oma kõige vastikumaid riime. Mul ei ole vastikuid värsse, ega luule pole sõimamiseks. Turemar on nii rumal ja paha, et ta ei saa elustki aru kunstist rääkimata. Palun mine ära, ei mõtle järele Turemar. Ja politseinikud on ebaõiglas ühiskonna nürimeelsed käsutäitjad. Ja Karabas Barabas ei karda me hoopiski mitte. Jumal, see näeb, et ma ei tahtnud verevalamist. Kinni võtta! Pierro! Käigus endas kuldvõrtlenke merre, seal nagu oli suplemas kaunik ja vaalaskala Miili ja Miili teadis ühte vana mereta, kus mida rohkem kuldvõrt ees, seda ilusam vaala ja okadii kuldvõrtlenkele on juba rõhu sügavuses. Aga mis vaalaskala kõhus edasi sai, seda jääb isegi. Mina olen vaene tuunikala. Nemad on kollesta kala, paar angerjat, eeringas, kalamarid ja kalalüüri. Tuulsime veske siin on tuulsitevator ja sõnetuke siin on lähepide. Meil on käimas jõulupidu. Kahjuks on meie jaoks viimane, sest homme seedetakse meid ära. Kui mina olen filosof ja lahutanud mõttega, et keskkord on tuunikanana sündinud, see on iga tahes. Värikam surra vee all, kui prae pannil. Ma ei tea. Mis kalas teie olete? Minu, liiga pole kaladega mitte mille mismist. No mina nukk. Mulle meeldib mõtled, et ma olen suur mõtteja. Et nagu kui te nagu kalad ei ole, nagu mida ta selle vajaskonna kõhus teeta. Me tulime, et vabatahtlikult siia. Mis siin naljakad on, me kaotasime ühe kuldse võitmekese. Ehk olete näinud? Meil ei ole võtmeid siin. See on oles kohta, siin seda pole. Meil ei ole võtmeid. Mina, kui filosoof, soovitaksin võtik otsida isenesest. Oles parem kaotasin liikuma. Toosu siia. Ma minestan! Ma niinu! Mitte
tundub, et meie kangelastel pole enam pääseteed. Aga kas ma mõtlen? Oota, tegelikult on küll üks pääseteed, et üks kajakas maandus just Viivi seljale, jah, jah. Ja Viivid oli naljaks ornitofoobia. No täpselt ka ornitofoobia, mis tähendab muidugi üli suur hirm kajakate ees. Ja ühe hetkega tõmmab Viivi endal kõhu täis, purskab meie kangelase taeva pool koos selle ilusa kajakaga, eks ole. Ja maanduvad täpselt Papa Karlo kambriette. Kus me oleme? Kuule, mis meie kodus? Minu papaga. Papa Karlo! Minu papa, minu Karlo! Näed, vaata, mis ma leidsin! See on ukse, mis on lõuendil kolde taga. Ukse? Jaa, selle ukse! Eks saab, jah? See avanebki! Yeah.